Y habla la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que hende ay cancela el gobierno local con el diferentes maga actividades en conexión a celebración del Zamboanga Hermosa Festival 2016. El alcaldesa ya habla ay continúa conducir el gobierno local con el maga actividades a mediante el arresto del tres maga miembros del grupo Abu Sayyaf, quien ta carga tres maga granada na canelar en esta ciudad del otro día. We will continue on with activities. My message to the people of Zamboanga is, let us have faith en Nuestra Señora la Virgen del Pilar, kay ella langgat el día tun única nana que ta resaca natun con el Dios para tener misericordia y darle protección con todo kanatun, cristiano, muslim y lumad zamboangueño. Let us really go and pray. Y asegura también la alcaldesa el seguridad del público a mediante el celebración. A según Conele, después del arresto del mga miembros del grupo Abu Sayyaf, más se intensifica ahora la autoridad y el mga force multipliers el implementación del modo de seguridad na entero pueblo, especialmente na mga lugar donde ta conduci con el mga actividades. Conforme estar todo el noche según ta conduci el autoridad el se llama Post Activities Evaluation, a ver para saber si ya queda ba pacífico el conducta de la actividad o si tiene pa ba cosa debe mejorar na implementación del seguridad na lugar. El ciudad de Zamboanga ta está siempre vigilante todo noche ta tiene kita post activity evaluation because all the 78 activities of the Fiesta Pilar is closely monitored. Mientras tanto, ya rindi también gratitud de la alcaldesa con el magaya queda instrumento para el arresto del tres maga miembros del Abu Sayyaf, especialmente según aquellos que dale información a autoridad sobre el presencia de este maga persona na ciudad. Ta apela la alcaldesa na público para continuar coopera con el autoridad a ver para más pronto puede visya y arresta con otro pamaga persona quien tiene plano para estorba con el celebración del fiesta del Nuestra Señora la Virgen del Pilar. We just have to continue on with a set of activities by strengthening our security by means of cooperating. So again, apela lang kami, no backpacks, no bull caps, and of course, no bringing of any weapons at all in the area. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.